Haleluya Vakarara vayana. Where are we going to find another humble man like uYalala? Thesi Iye zvino ulele enkosini. Akarara munaShe. Ukukhonza Kushumira okukhonzayo wena kwakunoshumira iwe makukufikise kule mbhadalo le. Ngakukusvitse pamuripo uyu. Sono isono, kumbe sisendodeni kumbe sisemfazini, sisenkosini kumbe sisesichakeni. Zwana ngikutshele gogo, Inzwa tikudze. Lalela mama omncane ngikutshele. Teerera mainini tikudze. Umuntu angacimeza lapha Munhu akangotsinzina paya khona eqalisa inguna phakathi khona phana siya phambili. Anototanga upenyu nohusingaperi ipapo. Kungela mpriest, kungela mfundisi, kungela flag ye-church, kungela sidlo, kungela uniform, kungela chibi lombhabhathizo, uJesu wathi yena namhla ngizokuba nawe eparadise. Ngoba mbani okutshela ukuthi uzafika kusasa uphila? Ngubani? Ndiani akudza kuti unosvika mangwana uri mupenyu? Nduka loba kusemfeni so. Tendeuka kunyange pari parufu. Impilo ngapha kwengcwaba imfitshane man, isikhatshana nje. Malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Kuyigugu Chinhu chinokosha emehlweni kaJehova pamberi paJehovha ikukufa kwabalungileyo. Rufu rwavatsvene vake. Sithole umthandazo. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka, Thixo kaJakobe. Nanku Nkosi yami ususibuthanisile ngale ntambama baba. Ngomsebenzi baba wami osusebenzile phakathi kwethu baba. Nkosi yami, siyakunxusa baba kule inkonzo ngalo umsebenzi owusebenzileyo phakathi kwethu. Yiba nathi Nkosi yami, ubusise ukuqala kwale nkonzo kuze kufike emaphethelweni. Watsho ngezwi lakho wathi kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Nansi isisebenzi sakho usibizile baba. Nkosi yami, sesibuthene ngomsebenzi owuqalileyo. Nkosi yami, nanti izwi lakho liyabuya. Duduza ngalo izwi lakho Nkosi yami. Duduza umama, duduza izihlobo zonke Nkosi yami. Duduza ibandla lakho, ududuze abazalwane bonke nabomakhelwane. Nansi nenceku yakho Nkosi yami ikhona phakathi kwethu. Nkosi yami, umduduze ngomsebenzi owenzileyo phakathi kwethu. Ubusubeka izwi lakho Nkosi yami elizasiduduza sonke emlonyeni wakhe baba. Senze lokuhle baba wami kule inkonzo. Qala nathi uze uphethe nathi. Busisa izihlobo abanye abasendleleni Nkosi yami, centa indlela babuye Nkosi yami, umsebenzi owuqalile uphutshe kahle. Senze lokuhle baba wami. Sichiya konke egameni likaJesu ohleli kuze kube phakade. Amen. Zihlobo zami, uThixo uvakatshele lapha ekhaya. Uthethe iqhawe madoda. Uthethe indoda. Ye iphila insika yomsebenzi lo wevangeli. Beyond any reasonable doubt. Sikhuluma lokhu simisa ibindi. Lele lilele lapha liqhawe levangeli. Igama lenkosi malibongwe. Uyabona kulabantu ababhalwayo eBhayibhelini lapha nje, uyabazi abanye, omunye wabo wakumele angene nguyena lo alibana ukuthi iBhayibheli lisabhalwa khathesi bekumele kube lo Mthombeni chapter 5. Madoda, asivumeni into le. UKristu walanda umsebenzi opheleleyo la kulamadoda labafazi abaphila emhlabeni bejabulisa izulu bengasenzi isono. Injongo yesiphambano bayayifeza ngempilo yabo. Igama lenkosi malibongwe. Ungafika enkonzweni kumele kwenzeke okwasenkonzweni kuwe. Kanti indaba kudlula ibhawa, umuntu angangena ebhawa uphume etsatsarika. Anti kwenzeka izinto zebhawa, obhema imbanje wenzani? Uyahlanya phambana ikhanda thetha usuyisa anjo ngoba ubamba into eyenza njalo. Obamba iBhayibhili kakhuluma iBhayibhili, kaphile iBhayibhili. Ofike kuJesu kakhuluma isiJesu phela. Kaphile impilo kabani? KaJesu. Igama lenkosi malibonga. Manje sikubonile kubaba uyalala lapha. Oh, haleluya. Siyakhala kodwa silethemba esilithola ngoJesu weNazaretha. Igama lenkosi malibongwe. Ye. Kubuhlungu kwehlukana. Kodwa uThixo unqobile madoda. Izulu lizuzile. Ukwehlukana kubuhlungu. Yikho kusikhalisayo kuphela. Where are we going to find another humble man like uyalala? Ngibona ozathandaza madoda njengobaba lo. Anti liyabona yinto esikhalisayo nale uyabona? Kodwa uThixo uzuzile man. uJesu uthe ya nansi product yesiphambano efika emagumeni asezulwini. I'm sure izulu lenze something efika. Kanti ngani umntana wakho esikolo ngabuya lama marks a right uyamenzela something. Umntana wakho otshontsha amapensela abanye angabuye epasile so uyamthengela ikhokho. Le Nando's uyayithenga ujatshuliswa ukuthi uphumele lama marks a right. How much more uThixo madoda owathuma indodana yakhe esiphambanweni wayikhalala umlimi eGolgotha lapha wamfulathela uJesu wahamba. uJesu wazi wathi Eloi Eloi lama sabachthani, Thixo wami Thixo wami ungitshiyeleni. Anti wayesenza umsebenzi opheleleyo. Nanku ke umthombeni ngufakazi, lathi singofakazi. Igazi likaJesu liyasebenza empilweni yamadoda, liyasebenza empilweni yabafazi, lamajaha lezintombi baphila emhlabeni bengasenzi isono. Gama lenkosi malibonga. Oh, sibuhlungu kodwa sibona ukugcwaliseka kwembhalo. Ake lizwe lapha siphatha amaBhayibheli ethu. Inkosi sinika ithuba lokuthi sikhulumisane. Ake livule incwadi yabaThesalonika eyokuqala chapter 4. AbaseThesalonika bokuqala chapter 4. AmaBhayibheli ayafuneka bobaba bomama, thengani amaBhayibheli, thengisana amafoni, lithenga amaBhayibheli. Lizwile? Thengisana amafoni, lithenga amaBhayibheli, ngoba uzamphendula uthi anilamali ifoni ke. Thengisa ifoni uthengeni ya inkosi kubusise. iBhayibheli icampus yomphefumulo, umthetho kamlimu lo. Hlala ulawo ekhaya lakho, uthwala iBhayibheli ebhasini, uthwala emfeni, uyithwale la ku birthday, uthwale nasemtshadweni, ngoba umuntu impilo yakho ukuqala kwayo lokuphetha kwayo ilapha ezwini likamlimu la. Inkosi mayilibusise lonke. Anisesifundile ehe baseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 13. Kepha angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabaleleyo, ukuze ningadabuki njengabanye abangenathemba. Buya Barnabas, gijima buyobala lapha, mana lapha, bala khona lapha. Verse 13. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushaiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. uPauli lapho uthi uthanda singakhali njengabangenathemba. Pauro ari kutaura panapa kuti tisachema savamwe vasine tariro. Uthanda singakhali. Unoda kuti tisachema njengabanye abangenathemba, savamwe vasina tariro. Umuntu ongelathemba, munhu asina tariro, ungafiwa so kukafiwa saizvo, uyazishayela phansi, andozviroverera pasi, azitshayelele emoteni, azviroverere pamota, azitshayelele emdulini, azviroverere pamadziro, akhalala ukudla, aramwe nokudya. Kenze njani? Zvaita sei? Uzibani wami ufile, hama yangu yafa. Kodwa uPaul Asi Pauro uyasikhuza sonke la. ari kutitsiura tose. Ilizwi likamlimu shoko raMwari liyasikhuza, riri kutitsiura. Kulokukhala komuntu olethemba. Kuno kuchema kwomunhu ane tariro. Kulokukhala komuntu ongelathemba. Kuno kuchema kwomunhu asina tariro. Manje sonke lapha. Zvino tose panapa. Kuthiwa lapha ilizwi likaMlimu. Zvanzi neshoko raMwari panapa. Angithandi bazalwane. Hatidi vadikani. Ukuba ningaba ingakwazi ngabaleleyo. Kuti mushaiwe kuziva pamusoro pavavete. Laba baleleyo yilaba sebethule njengobaba uMthombeni kanje. Ava vavata ndevava vanyarara sababa Mthombeni. Ngolimi lwasezulwini. Nomutauro wokudenga. UmKristu. MuKristu. Kafi. Hafi. Khathesi. Iye zvino. Ulele enkosini. Akarara munaShe. Uqamele ukuthula. Akatsamira rugare. Sikhuluma nje. Tichitaura kudai. Indoda iqamele ukuthula. Murume akatsamira rugare. Bona labo. Ivavo. Abohlobo lolo. Vorudzi irworwo. Begazi likaJesu weNazaretha. Veropa raJesu Hallelujah. weNazaretha. Abazelwe kutsha. Vakaberekwa kutsva. Benziwa baba ngabantwana bakaThixo. Vakaitwa vakave vana vaMwari. Ngendlela yokugezwa ligazi likaJesu. Nenzira yokushambidzwa neropa raJesu. Bathethelelwa izono. Vakakanganirwa zvivi. Baba mhlophe. Vakava vakachena. Enhlizweni. Pamoyo. Bajabulisa uThixo hasha abafundisi. Vakafadza Mwari kwete vafundisi. Bona labo. Ivavo. Nxa besifa emhlabeni. Kana vachifa panyika. Umlimi uthi. Mwari anoti. Bona labo. Ivavo. Abafanga. Havana kufa. Balele. Hallelujah. Vakarara. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Ngamanye amazwi. Namamwe mashoko. Ungakwazi ukuthi ulele. Ukazviziva kuti warara. Ungalala kumele wenzeni? Ukarara unofanira kuita sei? Uthi kumele wenzeni? Unofanira kuita sei? Nanko ke. Yeso ke. Kulethemba phela. Pane tariro ipapo. Amen. Amen. Likhona ilanga lokuvuka. Riripo zuva rokumuka. Oh, hallelujah. Glory to God. Abaleleyo. Vakarara. Abalele kuKristu. Vakarara muna Kristu. Abakhalelwa. Havachemerwi. Ngoba bale nokuti vakara bazavuka vachamuka. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Nanku kukhonza abantu bakithi. Hoku kushumira vanhu. Ukukhonza okulembadalo. Kushumira kunomubayiro. Ukukhonza kushumira okukhonzayo wena kwakunoshumira iwe makukufikise kule mbadalo le. Ngakukusvitse pamuripo uyu. Uyabona ukuthi kube lembadalo sokumele ukuthi ukhonze kuhle phela. Unoona kuti pave nomuripo unofanira kushumira zvakanaka ka. Nxa usebenza ko Aranela. Kana uchishanda ko Aranela. Ungagcina imithetho yako Aranela. Ukachengeta mitemo yeko Aranela. Bayakunika ipension. Vanokupa pension. Kodwa ungayephula. Asi ukaityora. Bakuxotshe ekuseni. Vanokudzinga mangwanani kuseni. Le skill yakho yonke. Neruzivo rwako rwese. Le experience yakho futhi. Noruzivo rwako rwenguva yakareba rwese. Bayakuxotsha ngoba wephula imithetho yakho. Vanokudzinga nokuti watyora mutemo. Manje komlimi lapha. Zvino kwaMwari panapa. Lapha kukhonzeni la. Pano pakushumira. Kule mthetho yakhona la. Pano mutemo wacho. Lapha komlimu. Pano paMwari. Kuyanqotshwa izono. Pano kundwa zvitema. Nxa usehluleka ukunqoba izono. Kana uchikoniwa kukunda chitema. Komlimu uyaxotshwa. KwaMwari unodzingwa. Hanti wephula imithetho yakhona. Handiti watyora mutemo wacho. UThixo uyingcwele. Mwari mutsvene. Ingilosi zingcwele. Vatumwa vatsvene. Umoya ongcwele ke uyingcwele. Mutsvene. IJerusalema lihlabela lisithi ngumuzi onjani ongcwele. Jerusalema tinoimba tichiti musha wakadini mutsvene. Abayezulwini ngabanjani? Ngabangcwele. Vanoenda kudenga ndevakadini vatsvene. Babangcwele belapha emhlabeni la. Vanova vatsvene vari pano panyika. Ngegazi likaJesu weNazaretha. Neropa raJesu weNazaretha. Nanzi indaba ezazithunyelwa nguMthombeni. Idzi nyaya dzaiparidzwa novaMthombeni. Glory to God. Nanzi indaba ezazithunyelwa nguYalala. Idzi nyaya dzaiparidzwa novaYalala. Esithi yena. Vachiti ivo. Phendukani. Tendevukai. Niguquke. Mudzoke. Kuthethelelwe izono zenu. Kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Kuze kufike izikhathi zokuphumula. Kuti nguva dzoku. Hallelujah. Dzisvike. Ezivela ebusweni benkosi. Dzinobva pauso hwaMwari. Abamzwayo. Vakamunzwa. Lubaba lo. Baba uyu. Lalela ngikutshele. Abamzwayo lubaba lo. Teerera ndikuudze vakamunzwa baba. Bafikelwe ilanga lokufa. Vakasvikirwa nezuva rokufa. Lalela ngikutshele. Mira ndikuudze. Ngikhuluma iqiniso. Ndichitaura chokwadi. Khathesi Iye zvino baseparadise. vari kuparadise. Amen. Abezwa indaba lezi. Vakanzwa nyaya idzi. Bakholwa kuJesu weNazaretha. Vakatenda kuna Jesu Oh, weNazaretha. siyambonga uThixo Tinomutenda Mwari ngevangeli likababa uSengwayo. nevhangeri rababa Sengwayo. Baba walowana ngazi ukuthi wasivelela ngaphi Baba vaya bantu. handizivi kuti vakatibvirepi. Weza le ndaba emangalisayo Vakauya nenyaya inoshamisa eyokuthi umuntu uyaphuma ezonweni yokuti munhu anobuda muzvivi elapha emhlabeni ari pano panyika, aphilele uThixo araramire Mwari elapha emhlabeni ari pano panyika, azalwe kutsha aberekwe kutsva ligazi likaJesu neropa raJesu, hatshi ngokubhabhathizwa kwete nokubhabhatidzwa, hayi kwete, kodwa ngegazi likaJesu. Asi neropa raJesu. Amen. Athi angazalwa kutsho umuntu Ati kana akaberekwa kutsva, sephila impilo kayalala manje. Ochirarama upenyu hwararama vayalala manje. Igazi likaJesu Ropa raJesu, lilama products ropa raJesu rine zvibereko. Khathesi Iye zvino asemashelfini kamlimi eparadise. Zviri mumashelfu aMwari kuparadise. Enye yakhona iproduct Imwe yacho product ihambile lapha izolo. Yaenda panapa nezuro. Ulele uyalala. Vakarara vayalala. Manje uthi lapho uPauli Zvino Pauro ari kuti amazwi ayinqaba pamashoko anokunda angifuni ukuthi lingabi lakwazi ngalaba anoti hatidi kuti mushaiwe kuziva pamusoro pevavete abaleleyo laba ava vaveta, ukuze ningadabuki kuti musachema njengabantu abangelathemba. sevamwe vasina tariro. Ngenxa yani? Nemhaka yei? Vula lapha kuzihlabelelo. Vhura apa pana mapisarema. Ngesizwe indaba yasezulwini. Timbonzwa nhau dzokudenga. Sihlabelelo 116. Mapisarema 116. Sifunde kuverse 15. Tiverenge pavhesi 15. Isihlabelelo 116 verse 15. Mapisarema 116 verse 16. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Amen. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Ngoba laba balungileyo Nokuti ava vakarurama abalungiswanga ngupope, havana kugadzirwa napope, abalungiswanga ngumfundisi, havana kugadzirwa namufundisi, kodwa balungiswe ligazi likaJesu elaphalazwa esiphambanweni. Asi vakagadzirwa neropa raJesu rakadeuka pamuchinjikwa. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Igazi likaJesu Ropa raJesu elihlanza kube mhlophe rinoshambidza pachene liyabe libasebenzile rinenge ravashanda bese bephila impilo engcwele belapha emhlabeni. Vachirarama upenyu Hallelujah. hutsvene vari pano panyika. Nxa bephila impilo belapha Kana vachirarama upenyu vari pano, baphile yasezulwini, vanorarama upenyu hwokudenga. Bangama-ambassadors asezulwini. Maambassadha yekudenga. Bamele zasezulwini baba. Vanomiririra dzekudenga. Bahlala emhlabeni Vanogara panyika kodwa kasibo bezwe. asi havasi venyika. Bahlala ezweni elilegwayi abalibhemi. Vanogara munyika ine fodya asi havaiputi. Bahlala ezweni elotshwala lamashabhini kodwa banathi. Vanogara munyika ine doro nemashabhini asi havanwi. Bahlala lamahule ezitradini kodwa behamba nqunu benjalo bona babakhombisi. Vanogara nemahure anofamba mustreet. Lalelani madoda. Asi vava vanyengi. Nxa umuntu ekhonza umlimi, Tererai varume, kana munhu achishumira nxa Mwari, esithi ngiyakhonza, kana achiti ndoshumira, kumele kube lomahluko. Panofanira kuve nomutsauko. Njengempumalanga ishiyene lentshonalanga, Semabvazuva zvakasiyana nemadokero. Kumele okhonza umlimi ahlukane lezwe. Munhu anoshumira Mwari anofanira kusiyana Amen. nenyika. UJesu kafelanga isiKristu esilezithuthwane. Jesu haana kufira chiKristu chine zvipusha. Wafela ukuthi Asi wakafira abaphilayo bangaziphileli vanorarama vasazviraramiri, kodwa baphilela inkosi uJesu weNazaretha. Haleluya, glory to God. Amen. Siyambonga uThixo ngoJesu wasifelayo. Tinovatenda Ishe naJesu wakatifira. Laba abantu abanjalo laba Ivava vanhu vakadai ava abaphila impilo engcwele laba vanorarama upenyu hutsvene, izulu nxa libakhangela so kana denga richivatarira, liyabathanda too much rinovada chaizvo, ngoba ba-advertisa impilo yasezulwini nokuti emhlabeni. vanoshambadzira upenyu hwokudenga panyika. Yikho uJesu esithi Ndosaka Jesu achiti ayisibo bezwe havasi venyika, njengami kangisiyo wezwe. Seni tisi wenyika. panyika. Wasesithi kibo, Akachiti kwavari, lina bangikhonzayo lina, imi munondishumira, inhliziyo yenu mayingakhathazeki, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Kholwani kubaba nikholwe kimi. Tendai kuna baba mutendere kwandiri. Ekhaya likababa Mba kwababa liyezwa lina, munonzwa imi, elingikhonzayo lina, iyemi munondishumira, elingilandele ngokuphinda ukuzalwa, munonditevera nokupinda kuberekwa kutsva, lina elingikhonzayo iyemi munondishumira. Ekhaya likababa Musha wababa kukhona izindlu eziningi. Kune dzimba zhinji. Uma kungenjalo, dai kusaiva kudaro, ngabe nganitshela. Ndingadai ndakakuvudzai. Mina khathesi asi zvino sensiyalilungisela indawo, ndiri kuenda kunokugadzirira ngizathi sengililungisela indawo. Kana ndakugadzirira nzvimbo. Wasesithi uJesu, haleluya, Akachiti Jesu, ngizabuya ngibuye futhi, ndichadzokazve kwamuri, ngizolithatha ndikutorei, ukuze lapho engikhona nibe khona kuti apo nani. Pandiri nemi mugovapovo. Uyabona sihlobo sami, Unoona hama yangu, laba bantu laba ivava vanhu ava bachiyele lo mhlaba, vakasiyana nenyika, basemhlabeni kodwa sibo bakhona, vari vepanyika asi havasi vepo, bagada amahonda kodwa sibo bakhona, vanogata mahonda asi havasi vepo, labo baku-lockdown kodwa kasibo basemhlabeni, ivo vari palockdown asi havasi vepanyika, nabasezulwini. Haleluya. Vekudenga. Amen. Oh, siyambonga uJesu. Tinomutenda Jesu. Nxa sebehamba laba, kana vakuenda ava, besuka emhlabeni lapha vachibva panyika ngendlela yokufa, nenzira yokufa, izulu denga liyathuma ama-representatives rinotuma varepresentative ngokwembhalo. Glory to God. Zvakanangana nemagwaro. ULazaro Razaro walandwa zingilosi, akavingwa nevatumwa. Haleluya. Glory to God. Zamfaka esifubeni sika-Abraham. Vakamutora, vakamuisa pachifuva chababa Abrahama. Amen. UThixo kakhethi isimo somuntu. Mwari hasarudze chimiro chomunhu. Nguyizolo, ndiye nezuro, nanamhla, nanhasi, naphakade. Nekusingaperi. Akwenzela uLazaro, zvawakaitira Razaro, ukwenzile izolo la. Akazviita nezuro pana. Glory to God. Uyalala so usesifubeni sika-Abraham. Baba ayalala izvozvi vari pachifuva Oh, igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Kuyigugu chinhu chinokosha emehlweni kaJehova pamberi paJehovha ikukufa kwabalungileyo. Rufu rwavatsvene vake. Haleluya. Amen. Ngicela ukubuza ke sihlobo sami. Ndinokumbira kubvunza hama. Ngamafitshane nje. Nemapfupi. Umphendule khona apha enhliziyweni yakho. Undipindure mumoyo mako imomo. Khulumisana lo mbuzo lo. Imbotaudzana nomubvunzo. Wena ungafa kuzaba ligugu kwakho ukufa. Iwe ukafa chichava chinhu chinokosha here kufa kwako? Amanga lawo ke. Ko nhema idzo? Ubutsotsi ke. Ko utsotsi uhu? Ubuhule ke lo. Ko uhure uhu? Hawu, ungathi uhula abafazi bodwa, la madoda ngamahule. Ah. Usati kunohura vakadzi chete, navarume vanohura futi. Abantu bungathiwa amahule bacabanga abafazi kuphela, kanti abafazi athi bahula la madoda. Vanhu kukanzi mahure vanhu vanongofunga vakadzi chete, handiti vakadzi vanohura nevarume. Isono isono, kumbe sisendodeni kumbe sisemfazini, sisenkosini kumbe sisesichakeni. Chivi chivi, kuti chiri pamukadzi kana pamurume kana pana mambo kana pamurombo, chivi chete. Wena ungafa uzoya ngaphi? Iwe ukafa unoenda ku Abalungileyo baye eparadise. Vakarurama vanoenda kuparadise. Nxa besifa ukufa kwabo kuligugu. Kana vachifa kufa kwavo chinhu chinokosha. Njengoba buyalala so. Sababa yalala. Ukufa kwakhe kuligugu. Kufa kwake chinhu chinokosha. Wena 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 wena. Iwe. Zwana ngutshele. Inzwa ndikuudze. Ngokwemibhalo. Zvakanyorwa mumagwaro. Kwenzekile khona lokho kuthiwa ilizwi. Zvaitika izvozvi zvatiri kutaura. Ihambile indoda so. Aenda murume. Ngendlela engumcingo. Nenzira iri nhete. Iyafikisa abazalwane. Iyangenisa ekuphileni okungunaphakade. Haleluya. Kuupenyu husingaperi. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Indoda engela Jesu kayilandlela. Murume asina Jesu haana nzira. Umfazi ongena Jesu kalandlela. Mukadzi asina Jesu haana nzira. Ijaha elingela Jesu kalilandlela. Jaya risina Jesu harina nzira. Intombi engena Jesu kayilandlela. Mwanasikana asina Jesu haana nzira. Manje umuntu ongelandlela uhamba ngaphi? Kana munhu asina nzira unofamba papi? Akithi uhambe egangeni. Handiti unofamba musango. Kuyakhilekithela. Handiti unongowira kulamatshe, kuna matombo, kulameva khonapho. Uyabona manje, unoona, kodwa izwi likamlimu asi shoko raMwari lisitshela into emangalisayo, riri kutiudza chinhu chino, lithi kule ndlela engumcingo, rinoti pane nzira nhete, le ndlela ebanzi nenzira yakapamhama eya. Leyebanzi leyi. Iyi yakapamhama. Iya ekubhujisweni. Inoenda kukuparadzwa. Kodwa le ngumcingo le. Asi inhete. Iya ekuphileni. Inoenda kuupenyu. Okuphakade. Kusingaperi. Lalela brother. Inzwa hama. Abahamba ngendlela engumcingo. Vanofamba nenzira nhete. Bayafika. Vanosvika. Ekuphileni okuphakade. Phakade. Kuupenyu husinga. Pheli. Kodwa abahamba ngendlela ebanzi. Asi vanofamba nenzira yakapamhama. Bayafika ekubhujisweni. Vanosvika kukuparadzwa. Bafika khona ngaphi ekubhujisweni. Vanosvika iko kupi kukuparadzwa. uLazaro loDivasi bahamba ngendlela ezitshiyeneyo. Lazaro naDivasi vakafamba nenzira dzakasiyana. Kodwa bephume ngegedi linye okuthiwa yikufa. Asi vakabuda negedhi rimwe chete riri rufu. uLazaro Lazaro wayengumKristu. Wakanga ari muKristu. Uthe edlula akati achipfuura, ingilosi zamthatha zamfaka esifubeni sika-Abrahama. Vatumwa vakamutora vakamuisa pachifuva chababa Abrahama. Kodwa uDivasi asi Tivasi uthe esifa wakati achifa sizwa ngokuthi tinonzwa nokuti wembelwa wakavigwa khonapho sesizwa indaba yakhe eHades. Takunzwa nyaya yake. Madoda madoda zwanini ngilitshele. Varume varume inzwa. Umuntu kaphelele qhatsha laba. Munhu haapereri pakupfana. Hayi. Kule mpilo after that. Kuno upenyu mushure mekupfana. Zwana ngikutshele gogo. Inzwa ndikuudze. Lalela mama omncane ngikutshele. Terera mainini ndikuudzei. Umuntu angacimeza lapha. Munhu akangotsinzina paya. Khona eqalisa inguna phakathi khona phana siya phambili. Anototanga upenyu nohusingaperi ipapo. Impilo ngapha kwengcwaba imfitshane man, isikhatshana nje, imuka njengenkungu, ayisidlula njengesithunzi, njengotshani kuthiwa buyabukhahlela ekuseni kodwa emini ubutshiswe lilanga, gone. Kodwa lalela, impilo ngapha kwengcwaba imfitshane, kodwa ngale kwayo ngale kuqalisa i-everlasting lapha. Amen. Khona phana lisithi maye kasekho, khona pha yena uyabe seqalise i-everlasting until everlasting, forever and ever and ever until forever and ever forever. Amen. Zvino inzwai, upenyu mushure mokunge munhu angotsinzina ipo paya kuno kweguva, upenyu hupfupi, upenyu huna mazuva mashoma azere nokutambudzika. Hongu, zvanzi anobuda seruva ndokusvava, anotizawo somumvuri, haagari. Munhu wakadaro upenyu sure kuno kweguva wakapfupika kwazvo. Amen. Asi paanongosvika ipapo, paunongobata gotsi uchiridza mhere Hey. uchiti maiwe ipapo ningi wangu hachisipo, Maiwe. ipapo khona lapho ke ipapo Mama, mama. ndopatanga upenyu Hey. husingaperi Eh? nokusingaperi Eh? husingaperi Eh? upenyu hunoenda kusingaperi nokusingaperi Eh? kusvika nokusingaperi Ko kusingaperi. Amen. Nansi ingozi bobaba. Hey ingozi vana baba. Emhlabeni lapha abantu bayajayiva lapha baze bafitshaniswa. Oh, panyika panapa vanhu vanojaivha vakusvikira vave vapfu. Bagida mantshomane kuquphuka isamende baba. Vanogidha mashavi kusvika samende yakwatuka. Babhema igwayilo bathathe bathi uff, umuntu nxa ekhona kanjaye. Vanoputa fodya dzamarara abudise hutsi achiti kana Mwari ariko ngaandirove. Lalela nditshele madoda. Inzwai ndikuudzei vanhu. Ungamtshela ngokukhonza. Ukakuudzai nokushumira. Uyakutshela athi zwana ngidla imali yami. Ukamuudza nezvokushumira noti teerera iwe ndinodya mari yangu. Kodwa zwana ngikutshele. Asi inzwa ndikuudze. Imali yakho yona leyo. Imali yako iyoyo. Iza kudlisa ngomhlaba one day. Ichakudyisa nenyika one day. Iyasala brother. Inosara mbikani. Isala ku EcoCash. Inosara iri mu EcoCash. Isala ko Steward Bank. Inosara kwa Steward Bank. Lase Cabs lapha. Igosara pa Cabs ipo paya. Yasala. Inosara pana. Enye isala ngamabhondi. Imwe inosara ari mabhondi. Amanye ngama US. Imwe isara ari ma US. Amanye ngama rand wagqibele phansi. Imwe ari ma rand awakavika pasi. Yenzani? Inosara. Lo baba ngaze bagange abantu. Kunyange vakapata vanhu. Bathatha imali yakho bayifake engcwabeni lakho. Vakatora mari vatore vaise muguva rako. Benzeni? Vaitei? Ngamaphepha lana ayabola. Maphepha ayaya. Zwanini litshela. Inzwai ndikuudzei. Abadlali bebhora Vanotamba bhora bathi nxa bengcwatshwa vanoti kana vachivigwa kuthathwa ishooters zifakwe la. kunotorwa shuta iziiswa apa Thatha ibhora la kuiswa bhora roiswa apa le flag kona. neflag yacho apa Kodwa uzadlala. asi ucharitamba Ah, lina. imi. Umtshumayeli uthi lapha ezwini likamlimi la. Muparidzi anoti pashoko raMwari apa. Ngabheka konke phansi kwelanga imisebenzi yabantu so. Ndakatarisa zvose pasi pezuva mabasa evanhu. Uthi yena ngabona ukuthi izeleze konke inkathazo yenhliziyo. Ndikaona kuti hazvina maturo zvose kutambudzika kwemwoyo. Kodwa malibonge igama lenkosi. Asingaritendwe zita ra Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Haleluya. Amen. Namhla ntambama Nhasi manheru ngawona la mazwi amafishane my brother. mashoko mapfupi. Ngeke waguqula impilo yakho Haungashanduri here upenyu hwako uphenduke ezonweni. utendeuke pazvivi. Lalela ngutshele. Teerera ndikuudze. Ufuna nguthipe. Unoda ndikutipe? Uyayifuna itip? Unoda tip? Phenduka loba kusemfeni so. Tendeuka kunyange pari parufu so. Uzafazi ufufuza ujaha lwana wayesesiphambanweni bethelelo Jesu lwana. Uchabva wangotodza nejaya riya riya rakanga rakaroverwa pamwe chete naJesu pam. Undoda lwana wenza into epheleleyo lwana lwana. Murume uya akaita chinhu chakaperera. Izinto sezimi kubi. Zvinhu zvamira manyama mire nerongo. Amasosha ephethe imkhonto. Vanhu vakabata mapfumo masoja. Bethwele amahloka. Nemapfumo nematemo. Bawasala sebewasebenzisa bemgamula izinyawo becobodisa yena esekhulumela uJesu. Madoda. Esekhulumela uJesu wathi Jesu ungikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. UJesu wamphendula khona phana esiphambanweni. Kazange atsho ukuthi ngidingelana amanzi. Ngithela umuntu lo ngimbhabhatize. Wathi yena uJesu namhla kungela manzi kungela mpriest kungela mfundisi kungela flag ye church kungela sidlo kungela uniform kungela chibi lombhabhathizo uJesu wathi yena namhla ngizokuba nawe paradise. Masoja aya akabata mapfumo akabata mabakatwa avo vakamira ipo paya iye vakazosara vakutyora makumbo iye atopedzerana naJesu kare atodana pana Jesu pedyo ipapa akati Ishe, haleluya, mundirangarire muushe bwenyu. Ipapo ipapo ipapo, amen. Ishe Jesu vakati nhasi haleluya, ndichava newe kuparadise. Ipapo haana mboti tsvagai dhishi ndimubhabhatidze. Ei wena. Ko Jorodhani riri kupi? Wena wena. Ndinomubhabhatidza. Ko flag iripi? Ei wena. Ndimubhabhatidze. Ko katikazi iri papi? Wena. Atange adzidza. Haana kutaura zvese izvozvo. Wakuzwa lokho? Asi akati Eh. nhasi Amen. ndichava newe kuparadise. Lalela sihlobo sami. Inzwa hama yangu. Ungazalwa kutsha. Ungaberekwa kutsha. Khathesi sokona. Iye manje so ipo pa. Sikhona sikhala so. Tiripo pano tichichema kuti. Uyaphenduka ezonweni zakho. Unotendeuka pazvivi. Umdinga umsindisi uJesu khona. Umtsvage mponesi. Umfice khona apha emngcwabeni. Uwane ipo pano pamuvigo pana. Kulesidumbu endlini. Pano mutumbi mumunda mumba. Ngoba mbani okutshela ukuthi uzafika kusasa uphila umbani? Ndiani akudza kuti unosvika mangwana uri mupenyu? Kodwa ke siyabonga namhla ntambama. Asi tinotenda nhasi manheru. Indaba zikaMthombeni lezi. Inyaya dzababa Mthombeni. Ube ngumshumayeli wevangeli. Hallelujah. Indoda ebikhuluma ngoJesu weNazaretha. Through and through. Achitanga nokunopedza. Manje siyabonga enkosini. Tinotenda kuna She. Ugijimile ibanga lakhe. Amanya jana rake. Unyathelile umngcele wakhe. Watsika muganu wake. Angavunyelwa ngukuweqa. Wasingatenderwi kudarika. Yikho namhla uhambile ke. Zvino nhasi waenda ke. Use paradise. Ari ku paradise. Bazalwane. Vadikani. Nani lonke lilapha. Nemi mose muri pano. Nanku ke. Yezi. Obekutshiwo ngumbhalo. Zvanga zvichitaurwa noruka. Ukuthi kumele sikwazi. Kuti tinofanira ukuze singakhali njengebangena themba. Kuti tisachema savamwe vasina. Tariro. Silalo ithemba khathesi. Tinaro tariro yedu. Sesiphiwe ithemba ngumbhalo. Haleluya. Iwe tariro norugwaro. Oh, ilizwi likaThixo liphilile. Shoko raMwari ibenyu. Lilamandla. Rine simba. Libukhali ukudlula inkemba esika nhlangothi zombili. Rinopinza kupfuura munondo unocheka mativi maviri. Lihlaba kuze kwahlukanisa umphefumulo nomoya. Rinobaya kusvika panoparadzana moyo nomweya. Amalunga nomkantsho. Mafundo nomongo. Lizwisisa ukucabanga nokuzindla kwenhliziyo. Rinonzwisisa. Hallelujah. Mufungo nendangariro dzomoyo. Akukho nto edatshuliweyo engabonwa nguye. Hapana chakasikwa chisingaonekwi naye. Konke kwambuliwe phambi kwakhe. Zvose zvakafukurwa pamberi pake. Konke kwambuliwe. Zvose zvakafukurwa. Inkosi mayisibusise sonke. Ishe ngaatiropafadze ito. Oh, ilizwi likaMlimu Shoko raMwari. selisibhanditshile. Bandisha. Lasesula inyembezi. Pukuta misodzi. Haleluya. Glory to God. Asicimezeni sikhuleke. Ngatitsinzinei tipiwe munamato. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe. Amen. Malibongwe Baba igama lakho elingcwele. Siyabonga usipha ilizwi lakho elisiduduzayo Baba. Silidlile Baba, silizwile Nkosi. Njengoba usukhulumile aseyikukhala. Sesiduduzekile Baba. Igama lakho malibongwe. Nkosi yami bakhona abanye abakude Nkosi abafisa ukuthi ngaba lapha Nkosi. Thina lona leli xuku elincane lilapha. Siyabonga Baba. Ngezwi lakho susesula izinyembezi. Wapholisa nokukhala kwethu. Jesu weNazaretha igama lakho malibongwe. Siqhubeke Baba emsebenzini lo osiphe wona. Sithwalele Nkosi yami. Size siyewuphutsha kusasa kuhamba kuhle konke. Siyabonga ngempilo Baba. Usivikele nakulomkhuhlane ophaphayo. Usithembisile ezwini lakho. Uthi okube akuyikuwela. Igama lakho malibongwe. Silibambile Baba, silenge kulo, sigxile kulo. Ngoba usitshelile wathi izulu nomhlaba kungadlula kodwa amazwi ami akayi kudlula. Siyabonga Baba, sibusise sonke. Duduza umama uMthombeni, duduza abantwana bakababa uMthombeni, duduza nezihlobo, abafowabo nodade wabo, indlu yonke Baba. Nampo makhelwane Msindisi, awu Jehova, abazokhala kunye nathi. Nanti ibandla lakho ezindaweni zonke Baba, noma behluleka ukufika lapha, baduduze bekhonale ngalona leli lizwi. Siyabonga Baba ngegama elihle elenkosi yethu uJesu Kristo minjalo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga. Inkosi mayisibusise sonke. Ishe ngavatiropafadze tose. Sihlabela kancane kuzabuya umbiko ke sitshelwe ukuthi kusasa kuzahamba njani. Amen. Kuchaimbwa shoma kouya ripoti ichatiudza kuti mangwana zvichamira sei.